Чӑваш учителӗсен ӗҫ укҫине чакарман, чакарма никам та шутламан, терӗ паян журналистсене сарӑлнӑ сас-хурана сирсе республикӑн вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Светлана Петрова. Кӑҫал пуш уйӑхӗнче шкулта вӗрентекенсем нарӑсринчен кӑшт сахалрах илнӗ иккен. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗри тӳрех хыпӑнса ӳкнӗ. Кулянма кирлӗ мар, пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулать терӗҫ паян министерствӑрисем. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен уйӑхри вӑтам шалӑвӗ экономикӑри вӑтам ӗҫ укҫинчен кая пулмалла мар. Пирӗн республикӑра ҫак кӑтартӑва 2013 ҫултах тума пултарнӑ. Ҫакна ачасене вӗрентсе воспитани парса ӳстерекенсем тинех кӗтсе илчӗҫ. Вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Светлана Петрова ӑнлантарнӑ тӑрӑх, учительсем ҫулталӑкӑн малтанхи уйӑхӗсенче шалу палӑртнинчен ытларах та илнӗ иккен. Енчен те, сӑмахран, январь уйӑхӗнче шкулта ӗҫлекен педагогсем экономикӑри ӗҫ укҫипе танлаштарсан 109% ӗҫ укҫи илнӗ пулсассӑн, февраль уйӑхӗнче вара вӗсем 111% таран илчӗҫ, март уйӑхӗнче 104% таран. Паллах, ҫак проценчӗсем кӑштах чакса пыни пирки педагогсем пӑшӑрханма пуҫларӗҫ, хумханма пуҫларӗҫ. Эппин, ӗҫ укҫи чакатӑм тесе. Ҫавӑнпа та ҫирӗппӗн шантарса каласшӑн, ӗҫ укҫи чакмасть. Вӑл яланах 2014 ҫул тӑршшӗпех экономикӑра вӑтам ӗҫ укҫи мӗнле пулать, ҫав шайра пулӗ. Пӑшӑрханма кирлӗ мар. Экономикӑри лару-тӑру пӗрехмай ӳсӗмлӗн пулма пултараймасть. Ӗҫ укҫи те ҫаплах, тесе шутлать Светлана Владимировна. Игорь Поручиков, Ольга Пырочкина, Антон Вовк, Республика.